Posisi gimana posisinya bang? Posisi gimana posisinya nih? Agak belakang abang. Ayo bang. Ya bentar. Aduh. Ini Namira sama bunda pegang. Sendek. Namira lagi gini. Abang posisi depan ya bang. Oke. Ini bang. Oke. Kita marah belakang aja lah. Kita pelan-pelan ini. Hihi, kita pelan-pelan. Enggak kayak gini. Kayak gini aja. Turun lagi kita pelan-pelan. Yuk. Panas. Pegangan. Panas, Dek. Ya Allah. Panas. Panas pisan ya. Jadi gini. Adep-adep kan. Nah, Ya kan. udah. Enggak itu pelan tadi pelan. Wah, ada deh pegangan deh. Pegangan, bunda pegangan. Wah. Sama Bina sama kayak ada air juga. Air dari laut. Wah. Angin gitu. Gelap aja. Pegangan. Iya, pegangan. Oh no. Ayah berarti jangan madep ke sana ya, tidak seimbang pisan. Terus jadi di ayah kita lagi berat. Wah. Jadi kita putih kesiangan. Jempol. Baru jempol ya. Mantap deh, mantap. Dede, entah sih ya, Dek. Dede manis santai. Oh no. Wah. Ada tulisan painan.
sama kan nanti dia mau malah di datar gitu. Pelan. Capek. Jadi kita jadi bajak laut tadi, menempuh lautan Grand Rai. Capek mak. Mak. Aduh capek mak. Ngali nih slow ya dedek. Kalem ay. Woles na mira ay. Jalan. Nah, Mira. Oke. Hop. Ah. Aduh. Jaga. Dah, nih tuntun anaknya. Capek. Dah.